Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n hiai ka kiang a tu na muh leh Global Zomi Lengthe 2025 na et uleh kha na theih pah uh ka lamen a, amah kha Nunhoih ahi a, Niang Nunhoih maw. Amah kha Tangnuam a om ahi a, tutung Global Zomi Lengthe kidemna kha a nihna ahi a. Tuni'n amah toh houlim thei dia i om ziakin a kipahhuai i sa a, huan a hiai tan a va tung theihna kha Lamka Talk in a kipahpih thu i gen kawmkawm in a, a masapen dingin a entute kiang a a chiang zaw sem in a nang leh nang self introduction nong kibawl thei diam? Kei ka min ahihleh Niang Nunhoih ahi a, ka nu min Niang Lamching, ka pa min Late T. Pumsuanlian maw. Lamka piang, Lamka khangkhia ka hi a, ka pa'n hi ka neu lai in a kum 3 tak ka hih khan beisan a maw. Huai nung kha ka innkuan un a Lamka om kik in a, ka nu'n hi 2012 hiam leh khat in a maw. Pasal thak nei in a, ka pa toh ama ka nu toh ka om khawm ua, Haichin khua teng in, himahleh tun a ka nu'n kha Global Zomi Lengthe Lamka a final kizoh nung sawtlou in a maw. Hon beisan a, huai nung kha hiai a Tangnuam toh chia kawm tuahtuah om ka hi. Tutung hiai Global Zomi Lengthe a na va tel khak dan maw, nang lunglutna ziak ahihkeileh na la siam dan mi non theih ziak a va tel in chia hon sawl om hia? Om tham, in khat hon sawlte lak a, a nak deuh in a ka nu u maw, kei a ka pu, ka pu Thang maw. Aman kha hon nak sawl deuh a, ka nu kha gym a bang a damlou ahih manin a maw. Tel di hia, tel lou di hia chih kikal a ka buai lai un kha, aman kha hi a poimoh teng, example in a track di khong maw. Na kitaksap teng kha bawl man di ta leh ken kon piaksak di chia aman kha hichi'n hon nak sawl pen mah maw. Amah ziak a leh tel hi deuh. Huailou chiang a, huailou a leh chia sawlna leh, innkuan lam ah ta leh bang khat khopihte hi lele maw. Tuamtuam a kipat a mu. Kei personally a chu kei kidemna uh chi lunglut lou lou. Amau ziak a tel hi deuh. Kidemna hiai lasak kidemna i chih maw. Hiai chauh hi diam na tel khak patna? Hiai ma in kha khatvei ka na tel kha, huai kha Malkual Idol a kichi a, Burma lam ah maw. Malkual sung i chih chiang kha hiai chi kha kuam teng chi leng leh gen khial kei dia, a thei leh om dia, theilou leh om dia. Huai kuam teng kidemna deuh ahi a, huai kha ka na tel a, huai kha second runner up ana la. Oh, second. Oh, hoih mahmah, siam, na siam mahmah mah la kha. Huai hi na nang lasak tua, hiai a na va tel ma khong in a, music video chih hiam maw, recording khong na na bawl kha kum? Thum leh li khong hi maithei ka na bawl kha maw. Hi tua hiai kidemna ka tel masakna, a winner kou season ma pen winner pa phuah la khat ka na sa kha maw. A zoh group khong in leh ka na tel kha tamlou. Tutung hiai Global Zomi Lengthe a la tuan na tunna tan tung dingin a kigintakna na nei hia leh na tel tung khong in a? Kigingta chi leng top 5 tan khong chu kigingta veve ka chihna ziak kha. Competition masa ka tel pen in kha a form submit last date ni a va submit maw, tel leh kikoih lou chia last minute a tel la khat leh theilou a kuan ka hi a. Huailai khong a chu chia ka ching toutou chia mak sa sai leh tutung chu mak chu chia mak chu sa thou hi lele. Kiginna khat maw, neng chek kinak zel veve thou chu ni tutung kha hun leh pe zaw maw. Ki prepare nak zaw kei chang a kigingta veve. Ei bang in leh hoihtak in hon na ki en a maw live in a, ei tua winner hong kipuang dek, ei huaisen toh nang bang hon sam khia un, huai a winner di hong kipuang di hita. Huai hun in a bang a na lungsim om ka chih chu nih tan top 5 leh hilou a, mi nih pel khia huai tegel lak a winner puang di hita hi na maw. La din na kigingta hia? Kei tawk a chu hi kigingta chih di hi. Mipi lam a leh maw. Hiai a bang a, bang khat hon panpihtu chu dan support tu leh tam chu. A zoh hiai keimah tawk a leh tutung ka kidemna chu chu hi hoih ka kisa thou a maw. Kigingta ve. Kigingta. Hi leh ka sure ka tu ta lou ha. Leh nak taka na kigingta in chin, himahleh, bang a vote ziak khong ahi diam? Vote ziak chi leh huai leh kha thou maithei. Judges lam pan a leh chu hithei thou maw. Amau in mark piak dan chet kha en va kithei tuanlou e chiang a kha. Voting in leh gen tampi nei thou inteh. Bang a lungtunhuai, lungkimhuai hun tuak na sa hia leh? Oh, kei chu, kei tawktawk a chu lungkim lua ha. I tungna di tan kha i chin gel le, Pathian in hiai tan tung dan deih ahi chi dan ahi lak a le kha, ei leng chu kilungkim mai maw. Kei ka performance himhim a le kha, tutung kei comfort zone a kipat a pawt khia ka kisa nidang ahi le cha ka perform le thei ngeilou ing a maw. Ka sak chiang a le, huaiziak a, lungtunghuai sa, ka lungkim. Na va zinna toh kisai in a, hiai Malaysia toh kisai a maw. Bang a huai lam a, i Zomi omte leh, i hiai lam a Zomi omte kikal a, na muhdan khong om tham ding ka gingta maw. Tehkhinna dia, i kitawsawn dan, ahihkeileh support dan. Huai lam a omte'n a, a thil hih uh khenkhat. Huai lam a Zomite thil hoih hih khenkhat na sak maw. Huai lam a te'n le copy thei le, enton thei le hoih di ua na chih khenkhat bangbang ahi dia. Ei lam kha, i pau himhim le gum zaw deuh hi dan ka thei a, kikam siam lou maw. Kei bang le thou min khai cha, la na siam lua, i cha an chi pawl bang le om sam maw. Om chiang a kha cha kinui, kei le kipak tan kha kihot sak huai lam khong ahih chiangin kha chu hiai. Ka mu, siam thei mahmah, ei lam in kha huai lam a, ning chik kipha zou lou ka sa maw. A zoh chiangin a, mi vaidawn dan. Vaidawn dan hiai lam a na kihih dan chu ka thei kei lele, huai lam kha mi vaidawn a siam petmah ua. Mi khut di khong ahihkeileh cha thil hih ding om chiang kha fel a fel fai thei uh maw. Huai lam a leng, ei lam in kha i hiai a, kei le ka na zak neuhneuh na kha, amau toh thia kha vaidawn lam kha kifel zou lou chih dan khat in ka la za thou a maw. Huaiziakin huai lam a le bang khat theih ka sa. Huai teng khong hi le. Huai tua na gen teng ban a, hi bang a nang mimal tak a maw, tua kidemna na va tel hun a, i zilkhiak thak i chi hiam maw, i na va sin beh bangbang khong om dia le. Ka va sin beh chi leng mi toh ki communicate di dan maw. For example a kha kou kha contestant teng toh, makai tengteng toh hiai hotel khat a om khawm ka hi ua. Mak ka sak mahmah chu, mi tam a tam om khawm dek kha buaina khat vei lem lou maw. Huai khong kha i bang a lungsim piching tak a om khawm ka hi uh chih hi ua kipat in ka thei khia maw. Ka ki communicate dan te le hiai, bang a zahtak dite zahtak siam a maw. Ei toh bang a kichiamnuih lele hun tan khong thei chi ni maw. I mi ngatna di dan zen a gen leng ka om lou kei ua cha. Mi toh om khop di dan khong va zil khia na huai zoh chiang a la sak lam bang hi le. Ka vocal coach te kha siam mahmah ua. Amau kipat in hiai aw zat di dan maw. Tuamtuam khong a poimoh ning chikchik hiai, poimoh diak te khong. Ni nih hun sung a zil sak te khong kipat in leng hi kei a maw. I bang a ka bang chi gen den, ka zil khiat chi ni, tampi a va om, amau kipat in. I, a hun kibichilh tak i chi diam, i timeline ne va zin na hi ua maw, huai hun sung a kidemna om huai a, na la sak di te khong bang le va zil tawm hi mai thei maw. Huai na bang a nou lam a, a gimhuai luatna om hiam na aw khong uh, a last bang na bang a chia. Own choice nawn leng kha amau hon piaksak ahi ta. Huai pen hi le, a ni hiai lam a Lamka kidemna pen kizoh nung sawt lou an kipia hi a maw. La final song pen chu ka zin ma deuh kal khat khong om lai deuh, kal khat le lang, lak ka khong kal nih chu phalou deuh deuh a amau kipia hi a. Huaite chu i tung ma kizil in chin maw. Gimhuai chi leng a gimhuai chu khohun i kikhek. Huai zoh chiang kha, ei lam kha AC nuai a ki om khol lou maw. AC nuai a om pen kha kizou lou. A pen ziak a kigim, engine nek le dawn le kikhek, khohun le kikhek chi dan mah maw. Huaite non sugim zaw ka sa a la sak lam pen sang in a. Huaite ziak a la pen kisa zou lou zaw. I kidem hun sung khong in a, i supporter i chi hiam maw, nang hon panpihtu di mi bangchin om na sa, hon panpih hoih hun tawk un na thei hia? Hon panpih hoih hun tawk sang a sang zaw chi di, na panpih thei lou maw. Kei kha bang T-shirt khong hon bawl ua, ahihkeileh poster tan deuh khong maw. Hon bawl un chin final ni bang chu mi amau ziak a lei cha tha kinei zaw deuh chi ni. I kou kha final ni bang ni le contestant te gim thei lou mahmah maw. Nga ngai bang gel le mah bang le gim lua aw bang pawt zou lou hi lele, ei Lamka lam a kipat a, ei India kipat a paite maw. Ahihkeileh a mun a om himhim teng kha hon support siam uh ka sa mahmah, amau ziak a lei hiai a tawp tanpha kitung thei in ka gingta. Tua huai a, i kidemna na va tel tungtawn a maw. Bang a nang lam a i chi diam, mimal tak a i na hamphatpih bangbang khong om a le. Ka hamphatpih. Pi, a diak in a masa penpen a gen leng final ni a kha, first money ka zat di dan hon kidong a, huai kipat a ka gen ka nu damlouhna maw. Huai tungtawn a kou kha, bat khong ka na neih te uh kha dim nuam ka hi ka chih pen kha mi tampi'n hon hehpih ua maw. Mun tuamtuam a kipat in a, sum leh pai haksa leh leh amau kha a neih kham, a neih tawktawk ua kha hon guan tampi a om ua tun leh, ka kipahna diak khat chu kei prize money sa tamzaw bang leh amau kipat a mu maw. Huai tungtawn hi ken kha huai hamphatpih pen ka kisa. Hi tham maw. Na prize money la bangzah a tung zaw leh India sum a? India sum a phazah chet ka thei kei a. Ka na bang khat kha kei, US dollar a chu 2000. US dollar 2000 maw. Lakh khat leh chih. Lakh khat leh chih lakh vel chu hi. Tam mahmah. Ahihleh, tuna hiai Idol tungtawn in a tua mimal a na hamphatna pen thu tuam hileh, hiai tungtawn maban a lasakna toh kisai a bang a recording hiam ahihkeileh, hiai bang a program om tou di hong tel in chih dan deuh chialna khong na muh muh om ta hia? Tua khat leh nih khong chu om ta. Lakhum di toh hiai, tua bang hileh maban a, video clip leng hon bawl khe di ka hi a maw. The Weekend Concert. Tua date 30 a om di pen a leh maw. Okay. Huai a lasa din leng kisawm a, huai lou chia lakhum di khong leh om zekzek ta. Oh, tua chu professional taktak na hi ta. Huai hi na, tuna, bang hiam hiai a program khenkhat, i kitetna, ahihkeileh bangbang hiam khong a leh, i hong kichial leh kha, nang rate bawl thei ta di na hi a maw. Mimal a rate pen, bawl pen na ut ahihkeileh tua, ZAA khong in ana zat pen uh, i zuihna lunggulh hia bang a? Huai thu chu i ngaihtuah a chu koih kha nailou maw. Kei chu mimal a chu rate neilou phot ing a. I bang a, i chih bang a, a nei zou leh na om thei, a nei zou lou leh na om thei maw. Huai pen kha, ken chu kei mimal a rate bawl sawm lou maw. Hileh tua, i makaite'n a gen a neih ua ZAA tungtawn a hih ding a chih ua leh leh sel tuan lou di chih dan maw. Amau, hiai, amau vaisai dandan, amau ziak a hiai tan kitung ei chiang a kha. Amau lam pan a chu tua thu om nailou in chin, amau toh kihou khop di ahihkeileh bang a amau gen dandan hi mai di. Nang la bang la lampang deuh khong a leh, na sak tangpi ka chih bel, i la tuamtuam i nei a, Pathian la bang, gamngaih la bang, zawl la bang i nei a maw. Chihna, a tuamtuam. Huai lak bang a nang na sak tangpi deuh? Pathian la toh gamngaih la sa tangpi. Oh, i Pathian la leh gamngaih la maw. Zawl la chu sa lou? Sa lou. Bang ziak ahia leh? Zawl la ka sak louh ziak chu, kei mimal a chu bang a i ngaihdan sia neilou maw. Zawl la chu hiai a sate zir ahi mai a. A sia i zat leh a sia hi mai maw. A hoih a zangte a din a, i bang a a siatna om tuan kei a. Zawl la khong leh kei leh chu ngai khe tham maw. Hoih ka sak leh tam a tam om hi leh leh, kei personally a, personal a ka sak louh ziak kha, ka nun khan beisan mai in hi, i zawl la na sak louh himhim di hi hon chi a. I bang a Pathian la mah sa ding hon deih a maw. Huaiziak a kei leh ama deihdan toh kei leh huai lam mah i chi ka hih man in a zawl la sa lou. Pathian la. Oh. Pathian la hi mai maw, gamngaih la toh. I tua na gen na nu, i hon beisan pa a, i kietkolna tuamtuam te khong na gen te tua. I huai a mi non piak khop te'n a, i sum bat khenkhat om te'n a pe siang zou hia? Tua chu i hon lut leh bang a hon gen bang leh om lai thou maw, hileh tua hon kipe teng kha, ken kha ka sai kei a, ken chu sai lou ka hi a, i ka pa khut a ka koih mai a maw. Aman hi tuna a total teng hi kei leh va thei chiang tuan lou maw. A pen sawm a khat pe khe phot himhim dia, a ban chiang in a hiai ei piak theih dandan, a vek a a kim theih kei leh leh pe di chih kha kou tua i tu tan a dia ka gel dan a hi phot in chin maw, piak khiat lam chu hi nailou, la khe nailou chih phot di. Lasak nang i na hong kipat dan i chi hiam, na neu lai apan a hon sa tou na hia la? Neu lai a chu la sa lou, i ka nu lam te kha, la lam himhim bang khat, bang a la mi himhim chin maw. La mi himhim hi un chin, ka nu leh nidang a la khong na sa, i album khong a leh na, album khong ana bawl kha ngei maw. Ka nu u ka chih mah bang a huai, bang a hon sawl pen maw. Ka pu Thang pen kha la leh phuak, la leh phuak ahi a, la phuak siam chi ni, la leh sa thei maw, ka nu lam kha, huchi himhim ahi ua. Ka pa lamte leh ahi thou a, music lam himhim a kha, ka innkuan uh kizang chi ni. Hilele kei kha ka neu lai a la sa theilou in a. La ka sak zek leh ka aw kek maw. La sa thei dia leng kikoih lou himhim in chin hilele, ka nute kiang a kon om sawl lou in kha kou kha fellowship a ka kikhawm zel ua. TMF fellowship a kikhawm zel ka hi ua, ka nu toh ka pa kha worship leader maw. Amau kha worship leader in chin a kipat in a la gen in hon zang masa. La gen a kipan tou tou chia, ka nu'n hon zilsak in chin. Chia ol ol a la sa tou. Siam chu siam hetlou a bul tung lam chu chia, sa tou tou hi mai, chia, hiai tan tung, chi di. Na neu apan a, ana sa khollou na hihna maw. Bang a tua music instrument i chi hiam khong maw, tum theih khong, non nei tou thei a? Instrument lam kha lunglut lou lou ing a. Hilele tua kidemna di kha kou Lamka ka zoh ua kha i instrument om di lam thei nailou maw. A khonung a ka thei uh, hileh kilawm in chin ka tum theilou ing a huai kha ka pa'n hon zilsak a. Kha khat sung kizil ing a. Kha khat sung ka kizil sung a la khat chauh tum thei. Huai ka va perform pen hi mai. Chia ka zil, zil tou tou, zil tou chu uthuai maw. Hilele tum theih instrument lam a chu i tum theih luat neilou. Guitar pen hi mai. Ei mi la siam tampi i om ta, nang bang leh, tua, nang bang leh, mi tamtak in a hon ngaisang. Huai chia nang leh, na ngaisang om din ka gingta. Huai dia leh, la siam na ngaisang maw? Ai kha, mun dang a leh ka na gen kha khin ta, Shalomi. U Shalomi maw? U Shalomi toh i pasal ahihleh Thangdinsang. Thangdinsang Tombing. Shalomi toh Thangdinsang maw? Ai, amau bang ziak pen tak ngaisang na hia leh? U Shalomi hileh, a aw leh hoih maw? A aw hoih pen chu i theihsa vek ahi a, amah kha kei na muh dan in kha, tua ka ki encounter na sung a chi ni maw, ka kituah khak na sung teng ua, kei a mizia ka na muh dan mi hoih ka sa mahmah maw. A nunzia kha mi bang a kilawm chi di hia. Hoih sa, huaiziak a leng, a zoh la a aw leh hoih maw. Dia mah kon tel ahi a, a zoh Pasang, Pasang chi di dia mah, Pasang Thangdinsang. Amah chu a aw hoih sa i tou phut. Siam sa lua, ha. A mizia himhim leh hoih amah leh. Na idol leh ve ua maw, na ngaisang mahmah hi. La leh music toh kisai a kha, nang na na muh dan om din ka gingta a, hichi leh khangtou sem di hi, hichi leh i lak a la leh music toh kisai a, i khanna thupitak om di hi na chih khenkhat khong om te bangbang ahi dia leh? Music a, lasak lam a chu i bang a, i khangtou, khangtou chi leng khangtou ka sa mahmah hiai aw bawl dan chihte khong maw. Siam vek chi ni tua la siam, minthangte leh maw. Ka sa vek a leh music lam a kha i music, bangchi gen dia dawk ka chih mah bang a kei leh music lam kha kiniam zaw deuh ka sa. Example in kha Burma te music bang maw. Huai lam a deuh te music bang chiang ka sa thei a, hoih ka sa thei lua. Idea khong kha a hau in a hau a. Music a zoh music kha nek zonna ahih mah bang in a hiai ei lam a musician te hi, bang a mun dang a nek zonna va pai chu tam maw, huai chu i bang a in family issue leh hi thei maw, hilele hiai ei lam a focus a maw. A zoh hiai bang a improve na di tam a tam om ka sa music a kha. Music lam chu tam theilou hilele kei na muh dan maimai a tutung ka kidemna ua bang hileh ka musician zat te uh kha siam thei petmah maw. Huaiziak a ei lam bang leh huai dan tuk a, huai sang a hoih zaw leh kitung thei hi maw. Music lam kha ki improve zek ngai ka sa neng chik. I siamsinna toh kisai, i bangtan lai ana sim maw, chia kai lai nei? I kai nawnlou, 12 kha zoulou, 12 zoulou deuh a tawp ka hi. I na kai louhna sawt ahia? Sawt, sawt sim, sawt, sawt ta in te K-12, bang kum a deuh aw, 2022, 3 lak khong hi maithei. Ahihleh maban a bang khong i sep tou na sawm a leh la lam a pai suak tou sawm na hia? La lam chu pai suak tou chu ka sawm hi'n chin maw. Hilele hiai huailou a nasep Chida nasepna di hiai opportunity bang om zenzen leh leh maw. Huaite khong leh chu try out khong leh chu ka ut tam lou khong a om a maw. I hi leh leh tua ka bang khat sawm chet chu lasak lam a pai mah ahi. Hei ve maw. Fans na hau mahmah, Lamka ngei bang a leh mi khenkhat in na interview leh thil khat hon dotsak in a chi ua, na personal toh kisai in a. Ngaihzawng na nei kha hia? Nei chu nei kha. Tu leh la nei maw? Tu leh la chu nei lou. Tu leh la nei lou maw. Ngaihzawng nei lou ahi, chih kha tangval ten ana thei un. A tawpna pen ding a houlimna nuam a. Na fans te, Malaysia in a Zomite tenna mun tuamtuam a tampi tak om ua. Huan a Lamka khopi ngei leng, amaute adia na vaikhak ut maw. La toh kisai maban a hichibang in a, hon support un na chi a nang gen ut om bangbang amaute adin hon gen thei diam? La lam a kha maban a leh la sunzom tou sawm lai ka hih man in a maw. Huai leh non support tou zel uh kon ngen a. A ta chiang in a i bang a, ei bang leh mi mai a la na kisang ngam khol lou maw nidang khong a. Leh nou a talent om ahi chih na thei ua leh kha. I chia confident top di maw. I haksa chu haksa di hi leh leh huai kha. Na siam nau, nou leh nou, like, mi hon gen om leh leh, ahihkeileh nou leh nou na kithei ua leh kha, i huai lam mah na focus a koih a, focus a huai na neih ua leh huai mah, like, zui di maw. Huai kha hoih ka sa zaw, huai kha mun dang leh ka na gen kha, na nu te uh maw, ahihkeileh na pa te uh, tua hon dampih lai. Hon dampih lai ua leh kha amau thu kha awi kankan a khovel a vualzawlna hon lut chih dia. Na tangna di huai kan a kha, hoih om lou maw, manpha om lou man in a. Kei leng kikhel ta, nidang in hi, a kikhel nung chiang a kha, bang a, huchi kha leng zaw, chi la tel ding ahi chih kha ken kha tuah thei pan maw. Ahihleh nidang a kha ta, i na mang louhna leh tam a tam om in chin. A kha, a zek a mang di, na mang zoh louh tan uh lem tham di maw, ahihleh leh huai kha man theihna tantan maw. I a kilawm om tan kha om in chin, huaite kha, i nute, i pate'n gente kha mang thei leh, ei a dia leh, thupha, vualzawlna maw. Hon lutna huai kan a manpha om lou ahi, chih kha, huai teng kan gen di. Unau Nunhoih in a hon gente leh tua i houlimna, hiai teng hun sak ding a, a hon gen bang in a, nu leh pate thu mang ding ban a, amah bang leng, maban a la sak tou zel sawm ahihna, tua i support zah sang a leng, a nak zaw sem a support a, nu leh pa chih ding nei nawnlou ahihna, nu leh pa chih ding nei laite'n a, nu leh pate thu mang a, amau chih dandan a om di ahi chihte, a hon gen kha manpha mahmah a, huaite thei kawm in a tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e.